nagu te kuulete, hirmus signaalitamine käib, kõik üritavad ilmselt siia läbi pressida, aga neil vist ei õnnestu. Nad tükki aega juba tulevad sealt Lahe tänavalt, ma ei tea, kus on nii kaua on. Ai õigus, nad lükkavad käsitsi kohale, bensiin on nii kallis ju tänapäeval. Kes seda teab? Aga teeme veel kord ühe suure aplausi ansamblile Vares. Sest et sellised lustakad lugusid minul jalg katsu, tahtsin kedagi tantsima võtta, aga ma pean paraku muid ülesandeid täitma. Meil on järgmiseks pakkuda teile ka väga huvipakkuv kollektiiv. Väga huvipakkuv kollektiiv. Aga ma arvan seda, et äkki ansambel Vares teeb ühe viimase loo. Viimase loo teeme suure aplausi peale. Ansambel Vares! Aitäh! Järgmiseks viimaseks looks peame teha regeloo. Regiloo ja regeloo. Et pange kõik puusad käima ja nautik. Jah, siit läheb ainult järg paremaks. Kantku see lugu teid õhtuni välja täna. Olen aga mees, mina elan aga uhke ilma sees, vaat mina olen mees.
No.